أعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال جل جلاله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Alhamdi kwa pripadini samo e Allah se Jalla Jalaluhu Subhanahu wa Ta'ala. Salawat im salami upral olisrehim amaro manglo pejgamberi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upralesi porodica amalahem iskrena sledbenikja akalidi nesar. Magle prhalalen godini srnaljeder. Čast imam zadovoljstvo te poselaminavtumen najšuže selamea. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eddevlesere volajahem izenea. Amena stavinate družinamen lilea anavčerdo. Ramazani najmanglo misafiri ko amaro čer. Kojtano autor Amaro manglo hencenimo prhal Umer Idrizović. Doveko Allahi subhanahu ta'ala te nagradinilej za oresor trud, so trudini pej te dostavini očači pej hemošukari pej e islamesoro, aškar amendej konoma. Manglej hencenimej prhalalen godini. Ковдисутно дерси амаро. Или па ковдисутно дешто котор, котар удружбей амаро акалей лилеа. Рамазани најмангло мисафири ко амаро чер. Амен наставинаја те дружинамен те маја, коте со почмијам ерати, Анав черди упозори бей ко грешке хем неправилна буча, кола со шајте десинен пе котар и страна е постаче сери. Субханаллах. Хала муслиман. Постинеа масек дивей, пешеја по калоин трушало, цело дивей. Aču mancar zajedno kakva video ko nekovor minutija. Šun hem siklov, sarte arakejto klo posti. Sarte čerejto klo posti tol ispravno. Sarte čerejto klo posti to čačutno ko Allahi Jalla Jalaluhu Subhanahu Ta'ala. Sarte čerejto klo posti bi izni Allahi Ta'ala tu priznato ko Allahi Jalla Jalaluhu Subhanahu Ta'ala. Odlese ja ahi muslim, hala musliman. Ačo šun hem siklov nekovor savetja, nasihatja kola prožinena petučej prilika, šanca kakva video te siklovej sate arakejto klo posti. Wala hawla wala quwwata illa billah. Erati Jerjam lafi panje savetencar, nasihatencar, kola upozorinena ko greške hem nepravilna buča, kola so šajte desinемпе, znači котари стране постаче се. Авдие почминеа котар шовто савет, хем шовто насихати بإذن الله تعالى. شفتو سافت نصيحاتي تانو بحالا مسلمان ناراكي بإتشيب كت رمضان ديوه إلي كيرات كتر أولوشنو لجوتنو هوامنو وچري بي هوايبا
оговори бе или грибети, хем проноси бе лафија, цилеа, чери бе кавга, хем слично. Значи, ако нараканти чипхала муслиман ко Рамазан, ко дивехем кират, ко тар олоштно, ладжутно, ховамно вачери бей, ховајба, те оговориней, те ле джикас ко тар омуј, те маре муј джикасар, те чере гибети, хем те преносине туджа лафија, цилеа чери бей кавга, хем слично, те чивенекаски кавга ко проблемја, джаби туче пустинеа прала муслиман. Опости тек туче на неј ибадети, веќе джан хем сигурно да тега те постанини туче и диета прала муслиман, а не ибадети. Ефтато савет. Наша ли бе драгоцено вакти ко челибе, забава дики бе филмија хем игрице сар PlayStation, Xbox хем слично. Загонетке слагалице хем бизо корисно беше бе котар улице. Значи, опости родела амендар прала муслиман, това е Аллах се аззе ве джеле ко ибадети бишуштар сача. Народела пости бе амендар тенашала амару дивей, чениндој игрице, дикиндој филмја, хем слично. Овтото, наводини пе брига котар одделија, касири наградатани дуплири ми, хем увечими ко Рамазан. Сарсој од ова зикр, чити бе Кур'ани, потврди ме на филија намази. Значи, ако на понашинаја мен шукаре, субханаллах, ако грешинаја джикасар, куваја джикасар ко грево, наводинаја гајда, котар одделија амареј, дали джеко, калел амендар, одула делија, хем ка дуплерин се, ко петле делија, толе побутер, онда исто аджихаре прала муслиман, джабе аменje со амен, бешаја, чарха зикра, поминаја Аллах субхану таала, читнаја Кур'ани, чарха на филија, ама пало са од ова, чарха туџо лафи. Чарха мануше со лафи која су на неприсутно од хе. Хем слично. Ењато, накланини пе и таравија намази ко джемати, иако Али джикор аменде препорука со акава намази кланини пе ко джемати е имамеа. Саджикате о имами на завршини, те шајте упутини пе амене награда саркет кланинаја цело рат. Хем дешто прала муслиман, хем акалеја ка завршини пе, ко почми бе о масеко, шај приметини пе да еси баро број кланјачија. Хем учачија Кур'анесер, а пало од ова наступини вакти, нашти по пустинена хем нодостакија ко крајо масе косор. Иако палуноко тор масе косоро посебно хем исоле побари вредност, котар о ангуне прва котора, котар о масек. Хем чачамен седокијам халален кокри машкар аменде. Да ке наступино масе ко Рамазани, ки джамија оброј, машала алейк, пайрола повеќини пеј, алхамдулилlah. Меđutim, таман у Рамазан на кела, котар јек пути на неко похари, не котар јек пути доброј не станини, на не више. Суитани грешка, бари субханаллах. На неј у намази у покорност е Аллах се субханаху таала јек пути само ковеш. Веќе акова ибадети намази черла пе целото ко дживди пе прала муслима. А опустите најпосебно ибадети
која черела пик пути коберша. Хемов, чак на припадини тучи јако пости не прала муслима. Веќе припадини топло пост е Аллах се джелле джелалху субханаху та'ала. Хемо долесе улепшен акава ибадети која со припадини е Аллах се субханаху та'ала. Джелле то шукаре. Аракле котар свакоја била чибути која сока нашали лесоро шужипе, лесоро вредност, лесоро барипе. Ма дозволим туче хала муслиман те уманини пе о шужипе и о вредност о барипе а кале и баде тесоро која припадине е Аллах се субхану та'ала. А кој тамо почаст баро туче или мае хала муслиман те черей бути која е Аллах се азведжеле припадини. Одолесе ов поносно која кава ни'мети е Аллах се джелле джелалху субхану та'ала према туте која со диндо прала муслима. Мукатме која ракибе е Аллах се джелле джелалху субхану та'ала дикен едевлесоро хайри والآخر دعوانا والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.